Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami'i sahabati wa tabi'in at-tabi'in alladhina yattabi'una bi ihsanin ila yaumiddin. Khususan ila hadrati jami'i masyayikhina wa syaikhi syuyukhina wa mu'allimina wa asatidina abaina wa ummahatina uladina wa talamidina wa nakhusu khususan ila hadrati mu'allif hadzal kitab hadratu Syekh Muhammad Nasim Asy'ari rahimahullahu ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaminu asyara, utawi adab kang nomor 18, yaiku setengah saking bagian piro-piro adab wong alim marang awak dhewe ne. Wasaminu asyara, utawi adab kang nomor 18 iku ayudima becik nglanggengaken sapa alim al khirsa ing semangat ala istiyadil ilmi ing atase tambahi ilmu wal amala lan ngamal ala istiyadil ilmi ing atase tambahi ilmu wal amali lan amal bimulazamatil jiddi lawan netepi tekun utawa bersungguh-sungguh wal ijtihadi lan rajin utawa nemen-nemeni wal muwadzabati lan ngelanggengi ala wadhaifil awradi ing atase pira-pira penggawe wirid minal ibadati bayane saking pira-pira ibadah. Qiraatan tegese kelawan maca wa iqra'an lan macaaken wa mutalaatan lan sinau wa mudzakaratan lan ngiling-ngiling wa ta'liqan lan gawe taklik utawa maknani utawa ngesai utawa gawe catetan wa hifdzon lan ngapelaken wa bahsan lan bahas diskusi wala yudai ulan ora kena nyanyiakno sapa alim syai'an ing suwiji-wiji min awqati umrihi bayane saking pira-pira wektu umure alim fi ghairi ma ing dalem sakliyane barang huwa kang utawi alim iku bisa didi ing dalem bebenerane ma minal ilmi bayane saking ilmu wal amali lan amal ilama kejaba barang lah buddha ora kena ora minu setengah saking minu kelawan iku maujud biqadri darurati kelawan miturut kadare kebutuhan kang mendesak min aklin bayane saking mangan wasyarbin utawa surbin lan ngombe au naumen utawa sare turu au istirahatin utawa istirahat lima lalin krana bosen au adai hakin utawa nekani hak au adai haki zaujatin utawa nekani hahae bojo
au zairin utawa wong kang ziarah, wa taksilukutin au taksilukutin utawa nyambut gawe golek sandang pangan. Mima setengah saking barang yahtaju kang butuh sapa alim ilahi maring ma, au li alamin utawa lara, au ghairihi utawa sakliyane alam. Mima setengah saking barang ya ta'adzara kang dadi angel utawa dadi uzur mau kali sertane ma apa al istighalu ketungkul kesibukan. Wa kana lan ana sapa ba'dum setengah saking ulama iku layat ruku ora ninggal sapa ba'duhum, ora ninggal adarsa ing pelajaran li'urudi maradin krana anyar tekone lara khafifin kang ringan. Balkana bali ana sapa ba'duhum iku yastasfi amrih waras bil ilmi kelawan sebab ilmu, wa yastaghilu lan ketungkul sapa ba'duhum bihi kelawan ilmu biqadril imkani kelawan kadar kongane waktu. Wa qad qala lan teman-teman wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamang sak mestine barang apa alak malu tawi amal iku biniyati kelawan niat. Li'anna derajatal ilmi krana sak temene derajate ilmu iku darajatu wirasatil anbiya'i, derajate marisi ilmune para nabi. Wala tanalu lan ora merkoleh apa al ma'ali pira-pira derajat luhur illa bisyakil anfusi kelawan abote utawa angele awak tegese rekoso. Wa fi sahihi muslimin lan iku ing dalem sahih Muslim an Yahya bin Katsir saking Yahya bin Katsir iku kala dawuh sapa Yahya bin Katsir, la yustata'a ora bakal merkoleh, ora bisa diperkoleh apa al ilmu biro hadil jismi kelawan santai-santai. Ilmu itu tidak bisa diperoleh dengan tubuh yang santai. Wa fil hadis lan kasebut iku ing dalam hadis khifat dikepung apa al jannatu swarga bil makarihi kelawan pira-pira perkara kang dan gedingi. Wakila lan den ucapaken syi'ron ing dalam syair, turiduna idrakal ma'ali rakhisatan wala buddha duna syahidi min ibrin nakhali. Turiduna ngarep-ngarep sapa wong adrakal ma'ali ing nemu utawa merkoleh keluhuran, rakhisatan kelawan hale rega murah, wala buddha lan ora kena ora duna syahid arah-arah merkoleh min ibrokhin nakhli saking entupe tawon. Artinya orang kalau menginginkan kedudukan yang luhur tanpa dibarengi dengan ikhtiar riyadhah, tirakat ataupun semacamnya, maka dia tidak akan mendapatkan apa yang dia inginkan. Karena ilmu itu tidak bisa diperoleh dengan harga yang murah, melainkan harus diperjuangkan dengan berbagai macam pelatihan jiwa. Tidak bisa diperoleh dengan tubuh santai. Dan kedudukan yang luhur itu tidak bisa dihargai dengan harga yang murah. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, hakun iku hak ala ahli ilmi ngatasi ahli ilmu apa bulu ghayatil juhdi, tumekane notoke jerih payahe ahli ilmu fil istiksari ing dalam ngekeh-ngekehake sapa
ahlul ilmi, min ilmihi saking ilmune ahlul ilmi. Wa sabru lan sabar ala kulli aridin ing atase saben-saben perkara kang ngalang-alangi. Duna talabihi ora arae golek ilmu, wa ikhlasun niyati lan niat ikhlasin niat lillahi ta'ala krana amrih luru ridane Allah taala fi idraki ilmihi ing dalem nemoni ilmune Allah. Nason saking arai nas, wastinbaton lan arai istinbat utawa golek dalil, golek pembuktian. Warung batu lan demen ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala fil auni ing dalem mitulungi alai ngatasi ahlul ilmi. Wa qad qala lan teman-teman wis dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhris semangat sira alama ing ngatasi barang yanfa'u kang manfaati apa maka ing sira. Wastain lan njaluk tulung sapa sira billahi kelawan Allah taala kang mau luhur sapa Allah. Pada adab yang ke-18 ini, dari adab seorang alim terhadap dirinya untuk memenuhi hak-haknya dirinya, yaitu hendaknya seorang yang alim itu tidak terputus belajarnya. Hendaknya setiap hari, setiap saat dia harus memperbarui pengetahuannya, selalu up to date dengan perkembangan zaman, sehingga dia tidak sampai tidak sampai tertinggal dengan informasi-informasi yang setiap hari silih berganti. Begitu pula keilmuannya. Hendaknya orang alim selalu setiap hari menambah pengetahuan-pengetahuan baru untuk memperkaya khazanah keilmuannya. Hendaknya sering berdiskusi, mengadakan khalaqah ilmiah atau semacam badsul masail, dan banyak cara lagi untuk melengkapi kebutuhan-kebutuhan update keilmuan itu sendiri. Di samping itu, seorang alim hendaknya di samping menambah ilmu juga pula mewujudkan ilmunya dalam bentuk amaliyah, dalam bentuk praktek keseharian, sehingga ilmunya tidak hanya membekas dalam ingatan melainkan terpatri dalam hatinya, sehingga terwujud dalam bentuk perilaku-perilaku keseharian yang merupakan aplikasi dari ilmu yang dipelajarinya. Antara lain dengan memperbanyak wirid, mempunyai rutinan-rutinan wirid, waktu-waktu yang khusus untuk membaca wirid, waktu-waktu khusus untuk mutolaah, waktu-waktu khusus untuk melakukan amal-amal ibadah yang lain. Dan hendaknya pula bagi orang alim itu untuk senantiasa bersungguh-sungguh mengulang kembali pelajarannya yang telah lalu, menghafalnya, mentelaahnya, kemudian mengamalkannya dalam keseharian, entah itu dalam amalia secara individu maupun mengajar, memberi kemanfaatan kepada orang lain. Cara-cara kiat-kiat yang harus dilakukan oleh orang alim antara lain, satu, memperbanyak teman diskusi. Karena dengan adanya diskusi, ilmu akan semakin berkembang. Sesuatu yang tidak kita ketahui akan kita ketahui dari orang lain. Karena disinilah pentingnya mudzakarah. Di samping itu, hendaknya seorang alim dari keilmuannya itu diwujudkan dalam bentuk karya tulis, memberi taklek, memberi tahqiq, atau meneliti riwayat-riwayat yang dianggap perlu yang sekiranya dapat dicantumkan dalam karya ilmiahnya, atau memberikan rangkuman atau catatan dari buku-buku yang ada. Karena cara-cara seperti ini akan menggugah selera seorang ahli ilmu untuk terus belajar, akan menggugah minat seorang ahli ilmu untuk terus mengembangkan keilmuannya, untuk terus membaca, menggali informasi-informasi baru, sehingga
Dengan adanya aktivitas semacam ini tidak akan terjadi waktu sia-sia dalam hidupnya orang alim. Usianya dipakai untuk rihla ilmiah, waktunya dipakai untuk mentelaah ilmu, untuk mengkaji ilmu, untuk mengamalkan ilmu, dan lain sebagainya. Sehingga waktu-waktu yang sia-sia itu tidak akan dijumpai oleh orang alim dalam kehidupannya. Sekalipun perlu bagi orang alim untuk mengatur waktu istirahatnya, waktu makan, atau waktu berkumpul dengan keluarganya, dengan istrinya, anaknya, atau relasinya, atau apapun itu yang memerlukan aktivitas selaku manusia sosial dalam kehidupan bermasyarakat. Tapi hendaknya bagi seorang alim dianjurkan mempunyai waktu khusus untuk dirinya dengan Allah Ta'ala. Sebagaimana dalam kitab Wasiatul Mustafa yang diriwayatkan, ketika Rasulullah SAW memberi wasiat kepada Sayyidina Ali, yang artinya, hai anak Adam, hendaknya ada waktu untukku dalam sehari semalam itu walaupun 1 jam saja. Jika engkau tidak mampu, maka usahakanlah ada waktu untukku dalam 1 minggu, 1 jam saja. Dan apabila engkau tidak mampu, usahakanlah dalam 1 bulan ada waktu 1 hari saja untukku, kata Allah. Dan apabila engkau tidak mampu, usahakan dalam 1 tahun ada 1 waktu untukku. Karena pentingnya ketika orang alim itu ilmunya dimanfaatkan oleh orang lain mengambil manfaat dari dirinya. Tapi orang alim perlu juga untuk mengintrospeksi dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk bermuhasabah, untuk mereview apakah yang diberikan kepada orang itu sudah layak, apakah amaliannya dalam keseharian itu sudah pantas menurut aturan-aturan syariat, apakah sudah layak dan patut dalam pandangan Allah, sehingga ada waktu untuk bersosial kepada masyarakat, ada waktu khusus untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apabila hidupnya hanya diabdikan untuk masyarakat, sehingga seorang alim tidak punya waktu khusus untuk wadhifah wiridnya, untuk mutolaahnya, untuk mudzakarahnya, untuk ibadahnya, maka justru akan semakin banyak kerugian batin yang dialami orang alim. Maka di sini pentingnya orang alim untuk bersemangat menambah ilmu, bersemangat mengatur waktunya, bersemangat memberikan yang terbaik di hari-hari yang dilaluinya. Kemanapun dia ada, kemanapun dia berada, selalu memberi manfaat kepada orang di sekitarnya. Karena inilah adalah ciri khas dari karakter orang alim, orang ahli ilmu. Kemudian pada adab yang ke-19, watasi asyara utawi adab kang nomor 19, iku alla yastankifa, yento nyegah sapa alim anistifadati saking amre faedah, yento ora nyegah. Watasi asyara utawi adab kang nomor 19, iku alla yastankifa, yento ora nyegah sapa alim anistifadati ma saking aweh faedah ing barang, la ya'lamu kang ora weruh sapa alim hu ing ma, miman setengah saking wong, huwa kang utawi man iku dunahu sak ndisore alim, mansiban kelawan panggone, mansiban kelawan pangkate, au nasaban utawa nasabe, au sinan utawa umure. Baliyakunu balik ana sapa alim iku harison, semangat alal faidati ing antase ngalap faedah, haitsu kanat sekirane tinemu apa faedah. Fa innal hikmata monggo sak temene hikmah iku dhalatul mukmin,
iku dhalatul mukmini barang ilange wong mukmin. Yaltaqi itu kang nemu utawa njupuk sapa mukmin ha ing hikmah haitsu wajada kelawan endi-endi nggon wajada nemu sapa mukmin ha ing hikmah. Qala dawuh sapa Sa'id bin Jubairin, Sa'id bin Jubair, la yazalu ora leren-leren sapa ar-rajulu wong lanang iku aliman alim ma ta'allama selagine belajar sapa alim al ilma ing ilmu. Fa idza taraka mongko nalikane ninggal sapa alim at-ta'alluma ing belajar wa dhanna lan nyono sapa alim annau sak temene alim iku qad istaghna rumangsa cukup waktafalan nganggep cukup sapa alim bima kelawan barang indau kang ana awak dhewe ne alim fa wa mongko hale utawi alim iku ajhalu luweh bodoh ma ing barang yakunu kang ana apa ma. Wan sadalan nyenandungaken sapa ba'dul arabi setengah saking wong Arab. Walaisal ama lan ora den arani wuta iku tula suali krana akeh takon. Wa inna malan sak temene barang tamamul ama utawi sempurnane wong wuta iku tulus sukuti suwene oleh meneng alal jahli ngatasé bodhone. Wa kana lan ana sapa jamaatun jamaah minas salafi saking golongane wong salaf iku yastafiduna amre faedah sapa salaf min talabatihim saking pira-pira murite salaf ma ing barang laisa kang ora ana apa ma iku indahum ana ing ngersane salaf. Wasokha lan sahih apa riwayatu jamaatin riwayati golongane para ulama minas sahabati bayane setengah saking sahabat anit tabi'ina saking pira-pira tabi'in. Wa ablagu min zalik lan iku luweh nemene saking mengkono-mengkono amri faedah qiraatun nabi uta oleh maca sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ubay bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi amara perintah ni ing ingsun sapa Allahu Allah an aqra'a ing yen to macakno sapa ingsun alaika ing atase sira lam yakunil ladina kafaru ing surat lam yakunil ladina kafaru niku surat Al-Bayyinah. Wa qala lan dawuh sapa ulama para ulama iku min fawaidihi setengah saking pira-pira faedahe maca annau tawi sak temene Kanjeng Nabi iku layam taniu ora nyegah sapa nabi al-fadil ing wong kang utama minal akhadhi saking ngalap ilmu anil mafduli saking wong kang den luweh utamani. Wa qala lan dawuh sapa al-Humaidi Imam al-Humaidi wa huwa utawi Humaidi iku tilmidhu Syafi'i murid Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Sahibtu Syafi'iyah sahibtu ngancani sapa ingsun as-Syafi'iyah ing Imam Syafi'i mimma kata mulai kota Mekah ila Misra maring Mesir. Fakuntu mongko ana sapa ingsun iku astafidu amre faedah sapa ingsun minu saking Asy-Syafi'i. Masa ila ing pira-pira masalah. Wa kana lan ana sapa Asy-Syafi'i iku yastafidu amre faedah minni saking ingsun al hadisa ing ilmu hadis. Wa qala lan dawuh sapa Ahmad bin Hambalin Imam Ahmad ibnu Hambal. Qala dawuh sapa Ahmad bin Hambal lana maring ingsun sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i antum mutawi sira kabeh iku alamu luwe ngerti bil hadisi kelawan hadis minni tinimbang ingsun. Fa idza sahha mongko nalikane bener indakum ana ing ngersani sira kabeh apa al hadisu hadis faqulu mongko ngucap sira kabeh lana maring ingsun hatta nak khuda sehingga ngalap sapa kita bi saking hadis. Kemudian di adab yang ke-19 ini
yakni hendaknya orang alim tidak merasa cukup mengambil manfaat dari ilmu itu hanya melulu mengandalkan pada orang yang pangkatnya lebih tinggi dari dia, atau nasabnya lebih luhur dari dirinya, atau usianya lebih tua dari dirinya. Tidak demikian. Hendaknya orang alim itu selalu mengambil manfaat ilmu kepada siapapun yang bisa memberikan faedah, manfaat, sesuatu yang benar yang harus diikuti. Tidak peduli berapapun usianya, tidak peduli bagaimanapun kedudukannya, kastanya, berpangkat atau tidak, karena ilmu itu diletakkan pada orang yang benar, bukan kepada orang yang merasa benar. Akan tetapi hendaknya seorang ahli ilmu itu selalu mencari manfaat, selalu mencari faedah kepada siapapun ia berjumpa dengannya. Sebagaimana dalam satu hadis dikatakan bahwa hikmah itu merupakan harta bendanya orang mukmin yang hilang. Maka siapapun dari orang mukmin itu yang menemukannya hendaknya dia mengambil. Dalam hikmah Sayyidina Ali bin Abi Thalib dikatakan bahwa sekalipun hikmah itu ada pada lisan orang kafir sekalipun, maka ambillah. Kemudian dikatakan oleh Sa'id bin Jubair, la yazalu rajul aliman ma ta'allamal ilma fa idza taraka ta'alluma wa dhanna annahu qad istaghna waqtafa bima indahu fa wa ajalu ma yakunu. Sa'id bin Jubair mengatakan bahwa seseorang itu selamanya masih tetap disebut orang alim selama dia masih tetap belajar. Akan tetapi apabila orang itu merasa cukup dengan apa yang dimiliki dari pengetahuannya itu sehingga dia memutuskan untuk tidak melanjutkan belajar, maka seketika itu dia lebih bodoh daripada yang dia sangka. Sehingga dalam ungkapan syair orang Arab kuno dikatakan, walaisal amatu lasu'ali wa innama tamamul amatu lusukuti anil jahli. Bukanlah orang yang buta itu orang yang terlalu lama bertanya, tetapi orang yang buta yang sesungguhnya adalah orang yang terlalu lama diam dengan kebodohannya. Banyak sekali riwayat-riwayat dalam kitab-kitab salaf bagaimana seorang guru terkadang mengambil manfaat atau istifadah kepada muridnya. Seorang ayah mengambil istifadah atau belajar kepada muridnya yang notabene merupakan anaknya sendiri. Banyak riwayat-riwayat yang sahih yang menceritakan tentang ini. Sebagaimana diceritakan oleh Al-Humaydi yang merupakan salah satu murid Asy-Syafi'i. Sekalipun sebenarnya Al-Humaydi dalam satu riwayat merupakan teman seangkatan Asy-Syafi'i ketika berguru kepada Sufyan bin Uyainah, bahwa suatu saat aku menemani Asy-Syafi'i dalam perjalanan. Aku banyak bertanya kepada Asy-Syafi'i tentang berbagai macam persoalan, dan Asy-Syafi'i banyak pula bertanya tentang masalah hadis kepadaku. Karena disinilah ilmu itu tidak terikat kepada status sosial siapapun, status sosial orang manapun. Ilmu itu bisa diambil dari manapun sumbernya, selama ia menunjukkan pada kebenaran, maka selama itu pula ilmu bisa diambil dan dimanfaatkan. Bahkan dalam satu riwayat Imam Ahmad bin Hanbal pernah berkata bahwa suatu hari Imam Asy-Syafi'i mengatakan kepada murid-muridnya, kalian lebih mengerti tentang ilmu hadis, kalian lebih faham tentang ilmu hadis daripada aku. Maka apabila kalian mendapati hadis itu sahih, kabarkanlah kepadaku agar aku bisa mengambilnya. Kita ketahui dengan maklum bahwa Imam Ahmad bin Hanbal merupakan murid dari Imam Asy-Syafi'i. Beliau hafal 1 juta hadis.
Di samping pula ada Yahya bin Ma'in yang pernah menulis 1 juta hadis. Hanya saja naskahnya tidak sampai kepada kita selama ini. Banyak sekali kisah-kisah luar biasa. Sa'id bin Jubair, murid Ibnu Abbas. Mujahid bin Jabir, murid Ibnu Abbas. Ikrimah. Banyak sekali. Kadang seringkali Ibnu Abbas diskusi dengan Ikrimah, muridnya. Seringkali pendapat-pendapat Ikrimah dipakai oleh Ibnu Abbas, yang notabene adalah gurunya sendiri. Ini menunjukkan bahwa ilmu itu tidak pandang bulu, tidak pandang kasta ataupun status. Selagi ilmu itu dapat diambil buahnya, dapat diambil manfaatnya, maka tidak bisa tidak, seseorang harus mau menerimanya. Sebagaimana dalam satu ungkapan, unzur maqalah wala tanzur man qala. Perhatikan apa yang dikatakan, jangan memperhatikan siapa yang mengatakan. Au kama qala. Wal ishruna ayastaghila bit tasnif wal jam'i wat ta'lif. Wallahu a'lam bissawab. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتني فردده إلي عند حاجتي إليه. اللهم إني أستودعك ما علمتني فردده إلي عند حاجتي إليه. اللهم إني أستودعك ما علمتني فردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسني يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.